cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ pon nyi hk'aˇ suh maˇ g'a-oˬ law. Hpu shi htaꞈ cuˇ leh taˇ pyawˬ hk'a htaꞈ cuˇ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ g'a caˇ ve htawˇ, ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ paˇ lo tiꞈ g'a gaˇ. Hpu shi htaꞈ cuˇ leh taˇ pyawˬ hk'a htaꞈ cuˇ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ g'a caˇ ve htawˇ, ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha. Yeˍsuˆ awˬ lawn awˬ ha lonˉ ma ve chi awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ve tawˇ htaꞈ tiˉ yehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ maˍ laˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, chaw yaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ le. Te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ shiˍ-aw laˇ. G'uiˬsha lehˬ meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ le le htaꞈ awˬ meh piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ htaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ tehˆ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve tehꞈ nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma lehˬ ngaˬ ve hk'aw jaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ hk'e ve yehˬ te tuˬ le. Nyi sheˍ, ngaˬ ve laꞈ sheh te taˍ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ loˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shi, hpu leh haˉ pui yuˬ te taˍ ve tehꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh chehˇ leh, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ, miˬguiˬ chi teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ leh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ-oˆ leh awˬ g'euˆ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tehꞈ meh piˇ leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ kaˬ lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ kaˍ cawˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma awˬ tcuhˉ kaˍ cawˬ la piˇ leh, awˬ tcuhˉ kaˍ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ hpoˆ chehˇ leh, goˇ lehˬ ve miˬguiˬ tawˆ la piˇ-oˆ. K'oˆ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Goˇ leh cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ miˬguiˬ tehꞈ meh leh, hpoˆ chehˇ taˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'oˆ ve, Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu leh iˉ shiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve awˬ ceuˬ leh iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Leh oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve, Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ pehˬ daꞈ piˇ tuˬ awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ taˍ pehˬ taˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ba tcuh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ g'euˆ nyiˇ maˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. Ha pa htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ cawˬ la piˇ-oˆ. Chi hk'oˆ G'uiˬsha lehˬ, ponˬ toˇ gaˆ toˇ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ htawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Leh ngaˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, uiˍ la maˇ la tuˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ lo sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ laiˉ ceuˬ leh shaˆ laiˉ ceuˬ, meuˇ ve leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, gaˆ toˇ loˇ toˇ ve to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ-a veuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ Aˍdanˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ Eˇvaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo hko lonˉ teˇ maˬ te hpanˍ leh, Eˍdenˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ, daꞈ jaˇ, mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hko hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve hk'aw chehˇ tcuh leh, hko oˇ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Hko chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nawˬ caˇ ve teˇ nyi nawˬ suh tuˬ yoˬ. Teˇ htaˇ, neˇ haiˬ vuiˬ awˬ hoꞈ awˬ han hk'aw chehˇ leh, Eˇvaˆ htaꞈ beˬ ve tawˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ hui maˇ suh taˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la leh, G'uiˬsha hk'e hpehꞈ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Eˇvaꞈ oˇ hk'e g'a kaˇ htaˇ, iˉ shiˍ oˇ ve mehˬ ngaw ngaw cawˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ngaw ngaw ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, shaˉ yuˬ leh caˇ ve yoˬ. Caˇ leh leuˉ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ caˍ piˇ leh, awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hko hk'aw laˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hko hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha kuˬ leh, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ le? Nawˬ laˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ peuˬ ve laˇ? Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ shaˉ vuiˬ laˇ leh ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw g'a caˇ peuˬ. G'uiˬsha yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ hu htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ leh, yaˇ paw htaˇ naˬ ve awˬ ceuˬ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ geh teˇ geh nawˬ g'a zuhꞈ sheˍ leh, yawˇ nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh, ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ g'a caˇ tuˬ kuiˬ maˇ maˇ g'a tawˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ jeꞈ yuˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw, jeꞈ hk'aw lo nawˬ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'aꞈ tawˆ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ chaw yaˇ leh hawˉ hk'aˆ yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ la ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a suh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ la biˇ la ve yoˬ. Chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai peuˬ, haiˬ ve chaw tiˉ hpehꞈ peuˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ ve maˇ k'oˆ, kuˬ ve ceh kaꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ, naˆ hoꞈ leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui chaw k'aˍ chaw beuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve chaw, ngaˆ, hkui sheh, laꞈ sheh awˬ lehˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, vuiˬ chi teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, te hpanˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Beˬ puiˉ ve, sheˉ lai puiˉ ve, hkawehˉ puiˉ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve, shu htaꞈ yaꞈ gaˇ puiˉ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ heˍ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ beˬ puiˉ ve, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ te yaꞈ puiˉ ve, uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te gaˇ puiˉ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ yan ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Haꞈ cawˇ ve hk'e maˇ haꞈ puiˉ, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e hkui taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui ve awˬ leh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuh awˬ hk'aw lo co co g'a hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu leh chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ ponˬ leh suh ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ. G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve lehˬ, chaw yaˇ hk'e paw la ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ oˇ ve uiˍ la leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ la leh, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ kanˉ tanˬ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ venˇ le le, teˇ hk'aˆ le le lo k'ai leh yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, chaw maˇ maˇ yawˇ geh laˬ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, k'ai ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, k'ai sha ve yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve chaw htawˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw htawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ ve leh loꞈ-e ve chaw htawˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'ai loˬ. Ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na leh shiˍ-oꞈ. Awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh chaꞈ chiˆ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve lehˬ, yawˇ nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve, dawˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma, awˬ haiˬ te ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, haiˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw, a naˍ laiˉ ceuˬ leh neˇ geh ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ neˇ geh ve, yawˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ chaw kaˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ neˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ leh, neˇ oˇ ve htawˇ yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htawˇ na-e la ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ hku na g'a hehˉ laˇ. Maˇ kuˬ g'a taˍ hehˉ, maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ. A loˍ ve, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e te na-e la ve le. Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw tawˆ k'ai tehꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, mehˆ cuˉ leh lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw paˇ lo mui lawꞈ leh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ laˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ kuˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. A ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ. A ciˉ lawˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le? Ngaˬ mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ gaˇ. Mehˆ mawˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ. Ngaˬ mawˬ peuˬ. Ngaˬ mawˬ peuˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na mawˬ peuˬ. Chaw oˇ ve teˇ cawˬ haˉ mehˆ mawˬ la leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh g'uiˬ po co paˉ lo k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiꞈ loꞈ la ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ hk'awꞈ tuꞈ loꞈ-e paˇ neˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ lo tuˬ laˇ-oˬ, maˇ lo tuˬ laˇ-oˬ. Iˉ kaˆ nyiˇ baˬ, iˉ kaˆ nyiˇ baˬ. Caˇ mehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˇ taˍ, caˇ mehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˇ taˍ. Gaˬ la-oˬ, gaˬ la-oˬ. Tuˬ k'oˆ piˇ, saˍ laꞈ haˆ tuˬ k'oˆ piˇ. Saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'awꞈ ve suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ tu la leh ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Daꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui chi taw taw kawˆ ve le? Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ? Oˇ, ngaˬ hui maˇ g'a suh, ngaˬ hui maˇ g'a suh. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uiˬ po co paˉ Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la leh, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve chaw tuˍ hpfuh lo chehˇ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ maˇ g'a. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ, mvuhˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ geh htoꞈ ma loˍ le? Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Taˇ ciˇ yaꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le? Leˇ-oˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ miˬ k'oˍ leuˉ hk'aw taˇ keu laˇ sheˍ. Vaꞈ moˍ awˬ hk'aw loꞈ-e tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ vaꞈ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Vaꞈ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, miˬ haˍ kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ mvuhˇ yaꞈ-e leh, g'uiˬ po hk'aw lo k'a suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'ai tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ geh k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ k'oꞈ-e leh shu htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Teˇ nyi htaˇ, Yaˍiˉruˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ suh geh sheˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh a ciˉ ca taˍ piˇ la sheˍ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve yoˬ. Yaˍiˉruˆ-oˬ, saˍ laꞈ htaꞈ taˇ te shuˍ shaˍ. Yeˍsuˆ, nawˬ yaˇ miˇ suh vaˬ. Taˇ kawˆ, yonˍ ve tiˉ te, yawˇ chehˇ sha la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htawˇ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, tu laˇ-oˆ. Awˬ lawn chi htaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Ngaˬ ve laꞈ k'aˉ k'oˆ taˆ leh nyi, nawˬ mawˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ. Moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e. Suh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ leh, teꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ-e peuˬ. Na sheˍ, awˬ lawn chi htaꞈ taˇ anˇ. Suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la leh, moꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a hkanˍ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ htawˇ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Te yaꞈ ve chaw leh haiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo paˆ hawˬ ciˍ geuꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui ve Awˬ pa mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ baˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, chaw maˇ oˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ te ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Mawˬ laˇ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chaw maˇ oˬ ve yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai peuˬ. Ngaˬ hui chi hk'e tiˉ teh taˍ ve k'o, yawˇ hk'aˇ suh tiˉ k'ai peuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chaw chi ma ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, chaw maˇ chehˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ, Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui hko hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, saˍsaˍnaˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veuꞈ laˇ leh, hko hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, kawˆ faiˇ tuˉ, aˬ miˍ tuˉ leh laꞈ caˉ kaꞈ yuˬ veuꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui laꞈ caˉ hpfuhˇ leh ngaˬ htaꞈ ca hpeh la ve chi lehˬ, ngaˬ lehˬ mvuhˇ miˬ hpfuhˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh laˇ. Teˇ nyi le bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ hpeh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ te taˍ loˬ. Hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ taˍ. Htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve laˇ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ ma. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. A shu dawˆ laˇ ve k'oˆ nyi, nawˬ htaꞈ a shu k'awꞈ dawˆ laˇ tuˬ le. Jehˇ, jehˇ a sheˍ. Yawˇ htaꞈ sha naˉ lo shiˍ k'ai. Tuꞈ, maˇ k'ai sheˍ laˇ. Taˇ joˇ chehˇ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ leh mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ paw hkuˇ lonˉ ve aˉ hk'aw lo jehˬ daꞈ leh, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ te paˍ htaꞈ ca ve htawˇ, shaˉ hkiˆ te paˍ htaꞈ ca maˇ g'a. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ leh laˇ. Yeˍsuˆ taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ gawˬ ehˍ te chehˇ ve law, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve law vaˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ a shu tehꞈ dawˇ ve naˍ? Paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ yoˬ laˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, kanˇ paˆ awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sha paˉ lo mui leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ peuˬ, aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ loˍ sheˍ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, suh kuiˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh yuˬ k'ai-oˆ. Teˇ shawˉ htaˇ, bon hpawˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ jehˬ cheˆ leh, yawˇ lehˬ suh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh sheh k'ai ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ hui venˇbaˆ taˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le? Ngaˬ hui ve chaw htaꞈ beˬ chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ hpeh taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ tcuh hk'aw to shaꞈ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e tiꞈ yaꞈ piˇ tuˬ le? Venˇbaˆ piˇ loˬ. Chaw chi hpaˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ ca maˇ mawˬ. Ngaˬ hui mawˬ ve lehˬ, chaw chi hpaˇ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ laˇ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ laˇ-oˬ, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ leh, hpeh yuˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh tiˇ pehˍ-oˬ. Chi pa taw, yawˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ leh hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ htaˇ pehˍ. Yoˬ, laꞈ ka hk'oˆ htaˇ pehˍ. Maꞈ yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ. Jawꞈ hpehˇ loˬ, yawˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ loˬ. Jawꞈ hpehˇ loˬ, jawꞈ hpehˇ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ. Aˬ htoꞈ ma law chehˇ le? Tiˇ pehˍ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Maꞈ yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ. G'a hteꞈ jawꞈ hpehˇ, g'a hteꞈ dawꞈ hpehˇ. Yawˇ leh hkanˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. Yeˍsuˆ ha hk'aˇ jaˇ, Yeˍsuˆ ha hk'aˇ jaˇ. Yeˍsuˆ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ taˇ dawˇ. Yawˇ htaꞈ chiˇ tuˬ piˇ. Chaw awˬ moˍ lonˉ heh chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu loˬ tehꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Awˬ leh htaˇ gaˬ leh yawˇ hui dawˇ taˍ ve hk'e biˇ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Hawˆ, yaꞈ k'aw hpawˇ, yaꞈ k'aw taˇ tsuhˇ taˍ. A ciˉ vuiˇ chaweh hpawˇ, hawˆ, yaꞈ k'aw hpawˇ, yaꞈ k'aw taˇ tsuhˇ taˍ. Vuiˇ vuiˇ hpawˇ, hawˆ, a ciˉ vuiˇ chaweh hpawˇ, yaꞈ k'aw hpawˇ, yaꞈ k'aw taˇ tsuhˇ taˍ. Hawˆ, vuiˇ vuiˇ hpawˇ, yaꞈ k'aw hpawˇ, haꞈ haꞈ tuꞈ, haꞈ tuꞈ, yaꞈ k'aw hpawˇ. Mawˬ, aˬ htoꞈ ma meh le? Yaˇ hkeh tawˆ cheˇ. Laꞈ ka chi ve htaꞈ taˆ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh awˬ nu ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ mehˍ hpawˇ lo htaꞈ keu leh, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ve laꞈ sha hpawˇ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ cawˬ tuˬ. Laꞈ ka hkuiˉ peuˬ lo juˇ dawˇ kuiˉ. Caˇ hk'e peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ-oˆ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Shu htaꞈ yawˇ ga piˇ g'a ve, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ ga maˇ g'a. Awˬ tehˬ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve k'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo chi teˇ hkui yaꞈ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'oˆ, ngaˬ hui yonˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi sheˍ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ cawˬ haˉ ceh tiˉ ga piˇ g'a tuˬ naˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ hk'aw tsuhˇ htaˇ tanˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍriˍ hk'a gaˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍriˍ hk'e gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh, Kanˉ te peuˬ. A pa-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yuˇsehꞈ meh ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpa hpu yuˬ leh yawˇ htaꞈ htiˆ piˇ ve yoˬ. Haˉ pui htawˆ taˍ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ hpfuhˆ tsuhˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ peuˬ. Ngaˬ hui maˇ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ shu jawꞈ hpehˇ ve, shu dawˆ hpehˇ ve leh, shu taˍ nehˬ ve, shu k'oˆ guiˇ ve, shu hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ naˬ ve awˬ haiˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ na e la peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'oˆ tiˉ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ paw la kuiˬ lo laˬ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw, yawˇ hui co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi teˇ nyi htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ tuˍ taˍ ve tuˍ hpfuh lo k'ai ve yoˬ. Tuˍ hpfuh htaꞈ hoˆ taˍ ve haˉ pui shiˍ hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'euˆ ba ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ pa lo huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ suh ve chehˇ kuiˬ lo ca la ve le. Yawˇ choˬ kaˬ lo maˇ chehˇ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh laˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Na sheˍ, aˉ puiˍ hpfuhˆ baˬ taˍ law. Loꞈ e nyi htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ htaꞈ maˇ mawˬ-oˬ. Teꞈ tu-oˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ teꞈ tu k'ai-oˬ laˇ-oˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ nyi hk'e ba ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, chaw suhˉ awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te leh teꞈ ve chaw htaꞈ ca ve le. Ngaˬ hui htaꞈ yonˍ loˬ mehˍ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai leh ca nyi. Tuˍ hpfuh hk'aw maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ to yawˇ hui awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, chaw ha ku htaꞈ mawˬ ve law tehꞈ dawˇ leh kawˆ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui chi taw taw kawˆ ve le? Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ leh laˇ? Ngaˬ ve laꞈ sheh, hkui sheh htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ hui mawˬ taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ htaꞈ shoˆ nyi htawˇ nyi-oˆ. Chaw ha ku lehˬ, nawˬ hui mawˬ taˍ ve hk'e awˬ shaˍ leh awˬ moꞈ ku oˇ hk'e maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Yonˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve k'o, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw co co ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ awˬ to teꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui geh htawˇ 40 nyi chehˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ la leh, nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ lo chehˇ k'o, nawˬ hui htawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 42 gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ lo cawˬ ve hk'aw teˇ shiˍ lo shiˍ k'ai leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo moˬ yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e ve yoˬ. Yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ e ve yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, uiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma ve moˬ htaꞈ ciˇ yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve gaˬ la htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htawˇ awˬ yanˇ lehˬ peuˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, teꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ kuiˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve oˇ ve teˇ nyi gaˬ la htaˇ, hpu, shi, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le g'a tawˆ la leh, a shu yawˇ te taˍ ve hk'e suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw, chaꞈ chiˆ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, neˇ te ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh heˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve g'uiˬ po awˬ hk'aw lo co co g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Moꞈ naˆ hoꞈ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hui htaꞈ ciˍ yanˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, yawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ caˇ chehˇ ve awˬ shehˍ ma leh toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ htawˇ, teˇ pawehˇ kaꞈ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo loꞈ-e tuˬ, co co taiˍ taiˍ co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo maˇ dawˇ shiˍ jaw ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Dawˇ haˍ ve, paˆ awˬ ve, naˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha baˆ chi htaꞈ nawˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ leh, pehˇ tuˉ sha tuˉ neˇ te neˇ yehˇ ve htaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te gaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ chi hk'e dawˇ cheˆ ve k'o, ngaˬ hk'aˇ suh bon chi hk'e te g'aꞈ lawˬ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ neˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Neˇ htaꞈ ngaˬ maˇ te maˇ taˇ maˇ yehˇ gaˇ-oˬ. Neˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ bon chi hk'e te lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ g'a te cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, iˉ kaˆ coˬ kuiˬ lo k'ai leh, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo nawˬ iˉ kaˆ g'a tuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ ve hk'e, nawˬ htawˇ yawˇ geh teˇ geh tuˍ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh-aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, nawˬ htawˇ teꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ iˉ kaˆ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ, yawˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ pa hpehꞈ leh nawˬ htawˇ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ, nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ k'oˆ piˇ yaw piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ hto piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ sheˍ. Yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le cuˉ dawˬ caˇ tuˬ caˇ leh uiˍ la ve hk'e, nawˬ htawˇ G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la leh yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh g'a shiˍ tuˬ, liꞈ shiˍ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, liꞈ maˇ shiˍ k'o, teˇ shawˉ teˇ haˉ le le mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ, Laˇ huˍ bon hkawˇ tawˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na sheˍ. Chi hk'e te na yuˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ shaˍ te shaˍ uiˍ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ awˬ moˍ te leh, hpawnˬ daꞈ ve, Liꞈ hpu henˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh nyi haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ moˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ceh shiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e caˉ leh k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn chi shu htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, maˇ g'a taˇ, maˇ g'a caˉ daꞈ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ hk'a te peuˬ ve chaw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ htaꞈ ceh yonˍ leh yawˇ htaꞈ ceh caˉ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ baˬ taˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ te neˇ yehˇ neˇ htaꞈ awˬ tanˇ caˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ neˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ-oˬ ve pa taw, neˇ nawˬ htaꞈ te luˬ maˇ g'a-oˬ. Neˇ nawˬ htaꞈ cheꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw neˇ htaꞈ taˇ k'awꞈ caˉ daꞈ. Neˇ te neˇ shawˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ baˬ taˉ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, suh taˍ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ chaw suh awˬ caˍ ve te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ vaꞈ tawˆ nuˇ dawˆ leh awˬ chiˇ hk'aˬ ma te leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ htawˇ, yawˇ ca maˇ puiˉ-oˬ. Chi pa taw, chi hk'e te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e teꞈ-a htaˇ, ca puiˉ-a htaˇ, hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ, hk'a dehꞈ g'a caˍ piˇ taw piˇ leh hk'a dehꞈ g'a fuiˉ piˇ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ baˬ taˉ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, bon te shiˉ te, vaꞈ dawˆ nuˇ dawˆ leh a shaꞈ caˉ ve, aˉ mvuhˇ hkeh hpeh ve ha hk'o ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve co ha htawˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, co ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ suh leh awˬ ha tawˆ k'ai-oˬ ve yoˬ law k'o hk'e, nawˬ vaꞈ dawˆ nuˇ dawˆ leh hk'aˬ ma hk'o kaꞈ yawˇ k'awꞈ la maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ca naˬ ca gawˬ la htaˇ kaꞈ ha hk'o tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai leh nawˬ naˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca gu tuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ baˬ taˉ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, laꞈ hk'aˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ laꞈ hk'aˇ nyi paˍ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Nawˬ ve a shaꞈ laꞈ hk'aˇ nyi paˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, laꞈ hk'aˇ nyi paˍ htaꞈ yonˍ ve taˇ te. G'uiˬsha Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ baˬ taˉ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˉ meuꞈ shaˉ yehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ meuꞈ shaˉ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh neˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Ngaˬ hui naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ.